Bannde alaa ka ɗee ɗoo 11e année jooɗoo. Bannde alaa. Wonaa gate weƴƴitite jannge, ko bannde. No woodi professeur mankuɓe. No woodi gardien amen on. Gouvernement alaa mo yoɓude. Ɓe accitii mo yoɓo. Men accititaa mo ni. Piiji ko men yawata kon ga, si tawii dankaaka, bonay. Si ɗi bonii, haray moƴƴa. Ko men faalaa ko men ɓeyta ɗun ɗon, wonaa derfugol ɗun ɗon. Nduu suudu ndu yi'ɗon, ndu hiɗɗi, tooliije ɗen ñolii, dimbal ngal no feccii, nokkeeli buy ɓayru on wiisitii, on yi'ii, ndelo ngon kan haajaaka. Nduu suudu ɗoo ko nanndi e mun woo fewndo ɗoo, hay dortoir nanndaa e mun. E ko ndu nanndi e woo fayda ko wañaa kaso, hara kaso on kadi ko kaso dugulaaɓe. Fayda nanndaa e lekkol, nanndaa e lekkol. On yi'i couloir on haa ka yaltoyi. Ɓe wi'no ko men waɗa ɗoo antivol. Men wi'i men wattaa ɗoo antivol. Parce que si men waɗii ɗoo antivol, yo Alla dandu gere alaa ka yimɓe ɓen doga yaltira. Ɓaa no faaɗi. Ko wi'oton kon espace vital nécessaire alaa. Suudu ndun ndu lanni yolnde, ndu neeɓi. Ko men yelii ko walla men lycée heɓo. Hara lekkolɓe ɓen wonay nder ton, hara kadi si ɓe yaltii ka tannde, ɓe waaway heɓude espace vital nécessaire ka ɓe fontoo, hara, parce que no faaɗiri woo ko non hakkille janngay ɓen ton kadi, haray kiɓɓu no woodi. Si pilaasi on no yaaji, pilaasi on no foti, no henti, haray ɓurtay hentinde ɓerɗe janngay ɓen. Si no faaɗi, adday kiɓɓu. Donc ko men faalaa ko darnana men lycée yiitiniiɗo sugu ɗiya lycéeji wano Pita, wano Maamu, e ko wa'i wano. Si tawii suudu ka on tii loosi ɗon ka maɓɓe, no ɓuri labeede ka o janngata ɗon, haray mo hawji hooto, haray hakkille maɓɓe ko ton woni. Ɗun no wa'i wa mo arii ittaali kooƴe.